Үлэни-хамнаһы билсэр, үтүө дьоннуун кэпсэтэр, сэһэргэһэр соруктаах Уус Таатта хайысханан айан аартыгын тутабыт. Билигин Уус Тааттаҕа диэри суол-иис тупсан турар. Тоҕуһуон көстөөх сир, бэл, чугаһаабыкка дылы буолбут. Онтон аҕыйах ый анараа өттүгэр хайдах этэй? Сайыҥҥы, күһүҥҥү уһун кэмнээх ардахтар улуус бары кэриэтэ нэһилиэгэр айаҥҥа харгыстары үөскэтэ сырыппыттара. Уолбаттан Уус Тааттаҕа диэри республиканскай суолталаах айан суолугар быйыл сайын маннык хартыына үгүстүк хатыламмыта. Уонча улахан үрэхтэр хааларыттан тахсан, ууларын айан аартыгын кыйа устар Таатта эбэҕэ бу кэрчигинэн куппуттара. Бэйэтэ да таас кумах эбилигэ суох буор суолу быһа охсон, өргө диэри Баайаҕа Уус Таатта эҥэр сырыы айан уустугура сырыппыта. Ону быйыл чрезвычайнай балаһыанньа биллэрэн, онно управление автомобильных дорог комиссия кэлэн кээмэйдээн аварийно-восстановительный үлэлэр бардылар. Сырыы айан баар буолла, так бу айан олох уһун ардахтар буоланнар ити кута сылдьар, үлэлии сылдьар кэмнэригэр дэби Таатта автодор күчүмэҕэрдэри көрүстэ. Аны һырыы иһин бит тохтообот, ол ардах түстэ даҕаны иһин биир сылдьабыт иннин дэбин түкэһэн килэр килэргэ да мэһэйдээтибит, бэйэбит да эрэйэ көрдө, нэһилиэнньэ да эрэйэ көрдө. Суолга Андрей Масоркин салайааччылаах Таатта автодор биригээдэтэ икки аҥар ый кэриҥэ үлэлээтэ. Айылҕа барахсан төһө да үгүс моһоллору үөскэттэр, былааннаммыт үлэ туолла. Нэһилиэккэ киирии аартыкка улахан болҕомто уурулунна, үрдэтии үлэтэ ыытылынна диэн салайааччы Иван Бочонин кэпсиир. Биһи ааҕыыбытынан холобур сүүрбэ тыһыынча куб буор киирдэ. Уонна буоллаҕына 4 тыһыынча курдук ПГС киирдэ диэн ааҕабыт сөптө. Итигирдик. Оны үрдэ улахан үлэ оҥоһулунна дьиҥэр. Оны үлэлииргэ уустуга кини моһуктар үөскэтэр туһа. Это хантан даҕаны холобур сайыҥҥы түөр би август уонна сентябрь ыйдар наһаа ардахтаах буоланнар бастаан оҥорбут участоктарын үрдүнэн охсубута да эптэ. Оннук түбэлтэлэр эмиэ бааллар этэ. Иннигинэн сорох участоктар ити харт-харт оҥоһуллубут түбэлтэлэр эмиэ баар. Оннуттан былаан быһыытынан түөрт турба түһүөхтээтэ. Биһи былаана тоҕу үрэхтэр киллэрэ турар буоланнар биэс турбаны бырахтыбыт. Суол-иис туруга, тыын кыһалҕа. Дьэ, мантан ыла тиэйии-таһыы үлэтэ, айан-сырыы харгыһа суох хааччыллар буолла дэһэллэр Аллан төрдүн олохтоохторо. Урукку сылларга тигинэччи үлэлии олорбут Петр Алексеев аатынан агрофирма киин уһаайбатын олохтоохторо тыа хаһаайыстыбатынан былааннаахтык дьарыктанар үтүө үгэстэрин тутан олороллор. Нэһилиэккэ 16 бааһынай хаһаайыстыба, икки производственнай кээпэрэтиип тигинэччи үлэлииллэр. Ол эрэн сыллата оттуур сир суоҕуттан, тиийбэтиттэн кыһалҕаны көрсөллөр. Улахан хаһаайыстыбалар улуус иһигэр сир наймылаһан оттууллар, эбэтэр эбии от атыылаһаллар. Уус Таатталар сир суох кыһалҕатын хайдах эмэ аччатар баҕаттан былырыын бэйэлэрин кыахтарынан кыһыҥҥы ыйдарга быраҕыллан сытар сирдэр талахтарын ыраастаан, дулҕаларын астаран, 160 гектар сири оҥорон тураллар. Бастакы сылларга өсөһөн туран оттоотоххо, ходуһа бастыҥа буолуохтааҕа. Ону баара бу сайын уһун ардах содулугар оҥоһуллубут сир төһөтө эмэ ууга ылларан, дьон кыһыйыан иһин от ылбатылар. Оҥотторбут сирэ наймыласпыт ходуһата охсуллубут, мунньуллубут оттуун уонныгар хаалбыт Егор Кучуров бу кыһалҕаттан сүөһүтүн ахсаанын аччатарга күһэллибит. Хайдар аҥарын суох гыннаҕына эрэ, онно даҕаны эбии 65 тонна от атыластаҕына, сүөһүлэрин күөххэ үктэннэрэр кыахтаах. Билигин мин бэбиэс ыанньыктаахпын, ыанньыкпын оттон аҕайаах хааллардым. Аҕайаҕа оттон өлөрөбөр тиийэбин вынужденно. Отуҥ суох буолар. Отум суох буолар. Молоднякпа сатаан батарбатым. Ылар да киһи суох. Ол иһин иитиэхпин наада. Бырааскалары торбостору. Ол иһин ыанарбыттан көҕүлэтэр буоллум. Улахан сүөһүлэргин аччатан. Улахан сүөһүлэрбит аччатан эрэбин. Ты сыыһа гынан баран оннук. Оттон инники былааннарбыт диэн туох сир оҥоһуутугар дьэ бастаан мин туох баарбын ууруом диэн турабын. Былырыын оттон отучча гааны оҥостубутум, дулҕатын астаран күрүөлээбитим. Аны алтыанча гааны оҥостум этэ, оннуттан тура субсидия курдук туора киһи программаларга киирсэн көрүөтэ. Туну өйүөхтэр этэ биһи курдук устаата оннук ыарахан курдук нэһилиэнньэни. Силис производственнай кооператив кэнники сылларга сүөһүтүн элбэтэн 444 төбөҕө тиэрдибит. Быйыл бэйэлэрин күүстэрин хотоннорун кэҥэтэн, биэһан эдэр сүөһү турарыгар анаан сыһыарыы туппуттар. Силистэр 500 тонна оттоох эрэ кыстыгы туоруур кыахтаахтар. 380 тоннаны оттообуттарыттан аҥарын ууга былдьаппыттар. Онтон 300 тонна оту эбии буллахтарына эрэ бу кыһыны туорууллар. Хотоҥҥо сүөһүбүт баппат этэ. Ол иһин бу ол санааттан Манна 50 төбөҕө телятник туттубут, бэйэбит күүспүтүнэн. Онно ити дьоннорун наймылаһан. Сөп. Отон Быйыл да? Быйыл. Быһайын. Күһүн, күһүөрү сайын. Ота үчүйдүк хителик. Маспытын оппутун барытын бэйэбит күспүтүн. Биһи отто үүппүтүн туттаран олоробут. Хеп. Былааммыт былаана бу сылга 290 тонна этэ. Билигин биһи туттаран олоробут. 263 туттаран олоробут билин үүтү. Аха, чугаһаат. Бу үс ый хайатахпытына былааммытын толоробут. Финансовое оздоровлениены эмиэ былааннахпыт үүппүтүгэр 362 тоннаны. Инники да сылларга оту тиэйиигэ-таһыыга куруук көмөлтө буолар үрдүкү тэрилтэбит өйүө диэн кыһалҕалаахтар эрэллээхтэр уонна инникини санаан, сири оҥотторууга анал программа үлэлиирэ буоллар диэн барҕа баҕалаахтар. Чөркөөхтөрү, туора көллөрү, чычымахтары кытта доҕордоһолор оботокко. Ол от атлаһарбытыгар хаччы, хаччынан көмө уонна перевозка, перевозкаҕа. Министерствоттан туох көмө көрдөөрү хайыы гынабыт. Онтон материалын барытын биэрбиппит уонна эрэнэ күүтэ олоробут. 11 оҕолоох Баратовтар дьиэ кэргэн билиҥҥи кэмҥэ бэйэ сүөһүлээх, астаах эрэ буоллаҕына табыллар курдук дэһэллэр. Ыал улаханнара 27 саастаах, кыралара иккилээх киһи. Маны тэҥэ алта сиэннээхтэр. Маннык элбэх оҕолоох төһө үчүгэйэй? Когда иитиитигэр, көрүүтүгэр. Биирэ да бииһэ да иһин биир, диэн курдук көрүүтэ биир. Мына түбүктээх, конечно. Толоробут оннук. Кэргэнниилэр сарсыарда түөттэн-биэстэн саҕалаан хотонноругар түбүгүрдэхтэринэ эрэ, оҕолорун аһатан, тэрийэн, оскуоланан, уһуйаанынан тарҕатар кыахтаахтар. Былырыын Рустам саҕалааччы фермер граҥҥа кыттан, 2 мөлүйүөнтэн тахса солкуобайынан үбүлэммит. Утары 300 тыһыынчаны укпут. Онон сүөһүтүн ахсаанын 29-ка диэри элбэппит. Хотонун туттубут уонна трактора тыласпыт. Төрөлкөй төрүөҕү ылар туһуттан плем холбоһукка тиийэн үөрэнэн кэлбит. Асымен ылыыбыт. Бэйэм атыр оҕуһум хоох. Онну курдук. Уланнылар ини. Биир хинньээн эрэ быһалааты. Бэйэм үөрэхтээххин да Былырыын үөрэммитим баран. Эпидемия объединениеҕа тиийэммин. Ол эмиэ кыһалҕа баһалаах. Кыһалҕа оҕус суох. Тугас миниэнньэни ордук диэннэр үлин. Үчүгэй доруобай оҕо төрүүр. Доруобай оҕо төрүүр. 13 ыанардаахпын. Онно бу ол тыһаас турар эбиллиигэ бааллар уже. Буллаады. 13 турбастаахпын. Төннү күрдүк. Туттаран аха. Бу дьоһун өйөбүл күүһүнэн хаһаайыстыбаларын кэҥэппит Баратовтар сүөһү ас тутан, сылы эргиччи үрүҥ астара эттэрэ быстыбат, оҕолор да бэйэ кэмтэлээх аһын аһаан абыраннахтара. Тыа сирин олохтоохторун үлэнэн хааччыыны күүһүрдэр сыалтан дьарыктаах буолуу политикатыгар саҥа сүүрээннэри киллэрэргэ олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа төһүү күүс буолар. Бу хамсааһыҥҥа Уус Таатталар иккис сылларын кытталлар. Ити федеральный уровеннаах туох конкурс. Ол онно кыттаммыт, биһиги икки заявкаттан биир заявка ааспыта. Бастакы нүөмэрдээх түөлбэбит Аартык эҥэрбит локальный водопровод таттарааһына. Нэһилиэк түөрт көмөттөн бииригэр ити биир учаастак курдукка. Онно биһиги подрядчик бит Малгин Семен Владимирович кыайан, билигин материалын закупайды сылдьар. Онно булана бу октябрь бүтэһигэр 2019 сыллаах конкурска кыттаарыбыт хаһан даҕаны буолбатах улахан мунньаҕа тэрийэн 100 таха киһи нэһилиэк кэлэн кыттан бэйэтин активнайын көрдөрөн икки заявка бэлэмнээн олоробут. Дальше дальше нэһилиэнньэни барытын холбургуна. Кэнники сылларга нэһилиэк олохтоохторо бөһүөлэккэ ыытыллар бары үлэҕэ кыттыһар, тус бэйэлэрин көҕүлүүр буолбуттара кэрэхсэбиллээх. Алдан нэһилиэгин олохтоохторо быйыл күһүн олорор түөлбэлэригэр уулусса уотун остоолболорун туруордулар, сырдатыы үлэтин ыыттылар. Бу хамсааһын улуус, республика бары олохтоохторугар үтүө холобур буолар. Лесной уулусса Уус Таатта биир кытыы түөлбэтэ. Урукку сылларга онон-манан 200 остоолбоҕо лаампа уота кыламныыр этэ. Быйыл күһүҥҥүттэн уулусса саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри сып-сырдык. Олохтоохтор тус көҕүлээһиннэринэн уонна быһаччы кыттыыларынан тоҕус тимир атахха диод лаампалар турдулар. Уопсай уулусса олохтоохторо барыта мунньустаммыт эргэ туохтары мунньан бу материал мунньаммыт онон оҥорбуппут остолбуобутун. А так туун лаампатын барытын администрациялар биэрдэхтэрэ биһи тоһуохпут. Биһини үлэбит эрэ. Неделя курдук ырытыппала. Бу эдэр ыччаттар баар баар буоланнар диэбит курдук өссө. Эдэр ыччаттарга махтал дьиэхэ наада. Тимир атахтары иһэрдии, остуолбалары туруоруу, кырааска үлэтэ уоту холбооһун, балай эмэ сыраны-сылбаны эрэйэр түбүк. Ол эрэн борук-сорук киэһэлэргэ уулусса сырдык буоларын туһугар бу эргин олорор эр дьон бары ылсан бэрт кылгас кэм иһинэн үлэни мүрүттүлэр. Уулусса ортотун диэки олоробун. Кырдаабытыгар наһаа үөрдүбүт. Илии-атах былаһыртыбыт, көмөлөһөн, тутан, хабан. Биһи хабыс хараҥа уулуссабытыгар уот тардылытар наһаа үөрбүппүт. Бу остолбону тоҕус остолбо турда уопсайа. Онно бу лампалары онно олоро биир эмиэ суохпут уулусса олохтоох бэйэтэ холбообута уотун, пробатын барытын. Онно киһи аллаах айыыр бу. Хараҥардааннар бэйэтэ датчиктаах оннотугар Сөп баабыппыт. Оскуолаттан оҕолор киэһэ хараҥаҕа бүтэллэр, үлэ кэнниттэн ырдаабыта уопсун куорат курдук. Просто үөрүү бөҕө барыта хаммыт итиннэ үчүгэй баатык уоттукпутугар туохтаамы хацкаҕа ин түһэммит нэһилиэкпитигэр те улуус үрдүнэн ин батсаабынан иныыта көрдүлэр аҕай үөрдүлэр аҕай. Лесной уулусса үтүө баччыымын аны аартык түөлбэлэр өйөөннөр күн бүгүн 16 остуолбаҕа лаампа ыйанна. Мантан саас нэһилиэк уулуссаларыгар барытыгар сырдатыы үлэтэ былааннаахтык ыытылларыгар дьоһуннаах сорук турда. Культура кииннэрэ тыа сиригэр нэһилиэк тэбэр сүрэҕэ, дьон-сэргэ тоҕуоруһар сирэ. Кэнники сылларга Уус Таатта кулууба олус тымныы буолан, ону ааһан хаарбах туруктааҕа биллэн, суһаллык өрөмүөн үлэтэ ыытар сорук турбута. Тоҕус ый кэриҥэ былааннаах үлэ түмүгэр кулууп дьиэтэ билигин итиинэн илгийэр. 220 миэстэлээх көрөөччү саалата сымнаҕас кириэһилэлэринэн киэркэйэр. Манна кулууп иһигэр зал, зрительнай зал муостата акылаада уонна муостата барыта уларыйда. Ити сыанабыт акылаада эмиэ. Ону таһынан кулууп иһигэр ититэр систиэмэтэ 100% барыта уларыйан турар. Косметическай ремоннар буоллулар краскалааһыҥҥа. Кулууп өрөмүөннэнэр кэмигэр спортивнай киин культура храмынан буола сылдьыбыта. Аны өрөмүөн үлэтэ билигин манна күөстүү оргуйар. Бильярд оонньуур, дьарыктанар анал хостор баар буолбуттар. Биир дойдулаахтарын көмөтүнэн ититэр ситим батареялара ылыллан бэлэм сыталлар. Эрдэтээҥҥи туохпут наһаа олох айгыраабыт эргэ баҕайыта олох аварийнайынан турбуппут. Билигин да үлэтэ бара турар. Һылааска холбонуу сварочный үлэ буола турар билигин. Онтон уокка холбонооһун үлэтэ барыа. Онтон бэйэбит баҕарарбытынан таһаҕа дьыгыллы үлэҕэ киллэрэр инибит. Ахсынньы ыйга кытыллар үйэҥ ардаах үбүлүөйдэрин бэлиэтииллэр. Тэрээһин үлэ ыытыллан былаан да үгүс. Бу нэһилиэккэ олорор мантан куорсун анньынан тахсыбыт түөрт данча олохтоох мелодистарын ырыатын-тойугун бар дьонноругар иһитиннэриэхтэрэ. Бу курдук бүгүҥҥү биэриибитигэр Аллан төрдүн үтүө сонуннарын, үлэҕэ-хамнаска көрсөр кыһалҕаларын туһунан сырдаттыбыт.